Nolu kosok gídom, kai bí sikang émna, jeite gídung ngo. No kabla kabla né émmílo gídung no? Ngo kablang kabla gídung. Moimpak kabdung ngo. No minédém kapil gíboto na? Minédé level dung, alla gíla. Goksuka level ko ngo garil gíbopé émna luka. Kai bí sikang, kaimé kapong kai. Mamomé kangkai émna ngo lugel gídung. Oi bí kapkésul sildung émna. Bipin bí. Alum pidom. Mai yumyé atomago. Yublangé tomago. Édémpéna ngo ikangkuné. No sidak keidin murdo kobor pan? Mélo kobor padung émdu mana. Okkom tadun. O Lakhimpur lokké kai gílangkula? Lakhimpur tokké Torun bí gílangkula. Ngo dopak kamangai. Élé minnélém lubidawam lubidakku. Yumado. Doi dédémpé démpé démpé. O, ngo yampo jaite gíyébo. Ulun kidaggom manimabo. Tani sidaggom manimabo. Ngo yamporung gíyém danna gídu. Édémpém gídung ngo. Kabiyel gídung ngo. Ngok ma sidak yumado bong no kobor pai mobile number ké Anandom kodo phone ka. Émdom mane. Anando Dhakuakhana té. Bím lubi dannangkung édémpé sikang élé kobor méjeng élé nílasin pamang na. Émgéla ngo lubitopé émna méngkang. Nai. Bodol buluk number sin kama dé. Édémpé doi dé. Édémpé ikangkubong kapiyéné. Ngo gítong mapi dong ké gíyékubo. Kasin mabo. Hei, kama bro. Bírrangé katok mabo. No mamílo, serare mi ngo patok mabo da. Otu dém kayang kubon. No kala, malil matung kapé, katobong. Kai bí dungoném pamalung. Kapiyéné. Bipin madémpak luka. Bipiné ami ripéké kangkan tatkanpé. Kaimé duniang kapé idoye démé pilang émta. Oi kaiya dém pitang émta.